na homa na patulusun homa na mangalihon asa totong nasida di bagasan ulup-ulup las neroha nasiako lasongon ni Tuhan di keluarga na malas neroha di pardongan saripion ima Tuhan di keluarga amang SIT inang buru si Manjuntak ima di keluarga amang jiha si Manjuntak inang buru lubis ali Tuhan pasu-pasu nasida pasu-pasu nguluna pasu-pasu kanupaka perjalanan rumah tangga nasida tutudo Tuhan maragam na ikon hadopan nasida marhirito dima Tuhan nama makuling roh hado pikiran nasida asa totong nian nasida madalani rumah tangga nasida di bagasan pos neroha di bagasan holong nasiako lehonomu akalas neroha di pardonga sarepion nasida lasongoni ma Tuhan di tikiope di buah kami gomos di bagasan tangyang nami kanup akar ruas nuriam dia nama diri aka parkarejoan na dumenggan pasu-pasu nasida Tuhan lehonomu gugu lehonomu habisun lehonomu kesabaran di nalau madiori aka parkarejoan na dumenggan di tonga-tonga ngulu nasida songoni ruas nuriam nama diori aka sirokap ni toti asiroham Tuhan pasu-pasu munasida homa napatuluson ganupaka pangidonna ganupaka tangiangna talumu bi Tuhan ruas ni huriam na paimahon dobe di parbui partunga saripionna asiroham Tuhan tangi ho di ganupaka tangiangna manatapo di bagasan goluna homa Tuhan na mangalehon homa Tuhan na patuluson asa kanup saluhut na ruas ni uriam di bagasan ulup-ulup nasiako di bagasan panggom komion nasiako pe ali Tuhan di bata lasong lima Tuhan kanup aka program ni uriam naneng mardalan di bagasan saminggon asiroham Tuhan homa namandongani kanup aka parhalado ni uriam jalama makuli kanup akar ruas ni huriam asa sisa daroha sisa da pikira kami talumobi sisa datangnya kami dinalau mangulahon kanup akar program nabi natupan ni huriam jalama marhiti program itu Tuhan marsangap marmulia guarmu di tonga-tonga huriamun talumobi di tonga-tonga ngulu nami kanup marsada-sada mau lihat mau pasatami itu ho mangasahon orang yakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuh asih maroham dihami amin. Tapuji Tuhan ta mari dia mahitasin buku nomor 10 tulu uhud mata pasat amplop 7 lu Data mahala
meliata. Ali di bata amanami dari benua gijang. Horo haroroni saluhut sileh nerdingkan dona salibasan am lutus. Hu pasata mima. Sianna nilomi tu hami pilen nami tu ho. Saya calo megabe uap nucus di jelum. Pasu majaramoti. Asa ku para siak kami pilihan non. Pati bulon arajam di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to tim. Asal tada hami godang ni silih-lihomi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok melihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, saya penurbadi amaguarmu, sero maharajamu, saya sahut malo mendiroham di bonotongon songon dari benua gijang, leo matu hami sadano oluan siapari, sisa madosanami son pandesanami, didu sinido mardosa tu hami, una kami togi untuk pengujunan, balu amahami sian pangaku. Sandame jalo hamuma pasu sian Tuhan debata di pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar hom madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mak di kita saluhut.